Métier Africa Phoenix Web TV simele mi don do kuro mi ton le mi na tun do meje jo amo mi to ju mi de lo wonu wa mi ton jo amo no hami bo mi re kan hobio ye me yin food no teme le bo mi no ba hodo jo amo mi ton le ji ga en to mi ai kan hobio huno kan hosu amayen fa kan gboton to akoro mi sete sin kan me bo mi da ho ena mi nu ku mo je ki me eyin osonlevu gbetoton ete we sonlevu gbetoton aji ena mi kimeton no e sonlevu gbetoton ete kan do ya ni sonlevu gbetoton bo eno mo je mi le tin bo yawe idele no ji ena mi kimeton do mejile no e no so gbetoton ji a azire no zon minuto ndondo ajanu ayonu kelu hunu chanu hunto hansino yeno yiromido huno ga hosu amayonson vakongbo école coup primaire lo moye konye zuto papa yeno yiromido so jempi edo toto kamlo blate kunu te awon yama do sipo gberegbere bodo do ekme tegbe soulevez-vous beto do po soulevez-vous do po beto do po yin do tele 100 étoiles sans soulevez-vous to emevo amagan beto parce que neze beto do po do tele nunina beto ton le étoile meto mewedi ana ko demo ma una se degbe to étoile meto mewedi eta do so ma o da beto lo do ko gada soulevez-vous wo se lo aga ka fontine ndo awon yen tono susun yo no ndo ami do ma vous betolo de bugate étoile meton bozelo aga noé do étoile oui mais ma no c'est des beto ton bon aya mi sa no to egbe afon notre prière ba gan le pomen anoto de ko to gan le pomen joine c'est des betoui ni étoile to e zabodide ma ona c'est des betoui ni étoile to maga zabodide ma maga c'est des betoui ana kambium do te otu eni no to so ma no c'est des beton do étoile beto to le touchiwe soulevez-vous beto to touchiwe boto medi bon ma no ta touchi ne to beto do propodi to peme mo no e do soulevez-vous mettons même ma no c'est des beto ton bon à mon ami poto egbedin ndeti mbeno yoro aze do ko de mi do si c'est créé à fond nous an aze do ko ne wono ti étoile betoton aze do ko ne fo de no susu étoile meton se aze do ko ne fo no étoile meton to ablume beno zono to ni ato deko ato nebio ma mo no c'est des meton to plein parce que étoile we do an des abodide bo mana do se ko beto egbeme wo touch ile to jiwe étoile me ma no ki abeto vi bon mi bon dini azega fon to egbede bo ti étoile to we e ba do ya bi ozin blume atero de plein bo de ko bo to nu bla bo to le bayi ma mo son se de beto to ba ku e beto ga no ku e ko étoile meton no ku àmọ́ tó egbede ní atọ́ de gbẹtọ́ sútú tí tó egbede mọ̀ ẹ́ kòtò gbẹ̀lẹ̀ mọ̀ ètò àlọ́ tó go flẹ̀ bò jẹ̀tọ̀ yẹmẹ́dẹ́ ètò àlọ́ flẹ̀ bò jẹ̀tọ̀ náà dọ̀ kó jọ hó náà wẹ̀ ní sùrọ̀bù tó flẹ̀ bò jẹ̀tọ̀ lé ọ̀tọ̀ tó lómi tọ́ àná jìyàdé gbẹtọ̀ náà di gbẹmẹlẹ. parce que mawo ewon we ẹ má sọ nyọ we ba ètò àlọ́ go flẹ̀ àvọ̀ ẹ̀dọ́nà mẹ́dẹ́ gàwé náà hẹ́n ní rẹ̀ pọ̀ wa mẹ́lẹ́ máa yọ dọ̀ nu wọ́n ní sọ́mọ́ ètò àlọ́ gbẹtọ̀ tọ̀ náà flẹ̀ wẹ́ fún àzẹ́nu mọ́ àlẹ́ mọ́ bíọ́ mẹ́mẹ́ bolo gba àwọn ẹ̀dọ́nà mẹ́ bolo gba nu mẹ́tọ́ lẹ bolo de ètò àlọ́ mẹ́tọ́ flẹ̀ koto todo mi to huno gan koso amayan fa kon bona do ko jo hona do kan we me mo mi gadi amo nu e do soulevez-vous gbeto do po ton le gbeto do po le soulevez-vous do po e soulevez-vous yin gbeto ton ou me ma no se de gbeto ton bon soulevez-vous gbeto ton ou me we ni atonde ba to di fo ye ko de soulevez-vous gbeto ton ma no se de mi o so mbo pon de do di Jésus Christ Nazareth dono étoile ton e do riam soulevez-vous ton e do ra ye di bi ko wono le soulevez-vous ton e do ria do vi gigono le jawe soulevez-vous de do yaro village na ado akoso to peme soulevez-vous to me ye mo gboma ba holu ton awon do vision de na je no bubi kwata ma to gato to e toile ton do te otu jiwe o se gbe ton ma o se degbe ton bo wuli bonne bo protéger ton mo ne étoile Jésus to gbe mo ke to ma pe go ni ndo ne étoile to te to gbe mo ke to ma ga pe go mais ne étoile de go ti abi étoile de go bi abulume amo ke to na pe go jan e tantan na e gbe to ga nu e gbono étoile mi to abulume na we aso ga nu e gbono ke étoile mi to go ti nu vo voir we mais de étoile to abulumele e to zinvume ye bo ma ta gandi bo to yele amo menele ni da lonu so wa to eyin le mo aso to egbe yira wa aso ne bo fo bona so do akọ ka ko bona so ma aso de vo ni e ti mo ma yemele ba aze ndi am mo no ko yin lotan we do étoile mi le ton e ko bi abulu me de étoile ton e ko ti le amo menele wo no to kelu to gbolo men mo yile ya wa yin ton mo to kelu to ai ho bana de ya ton diwe kle ko san kuna de ya ton diwe di khosu do khosu na de ya ton diwe jan dan no do mi tegbedo me de étoile ton wo go ti le wo be ko te bo ma fle mo étoile go ti wo amo mene wo
oya ya to ya dikri afa ya ho na je ko mo po mo de si mo gba mi o ye mo do ko je to gbe sa meto me amo mede étoile to go kuli kaka be to gbe mo étoile to go fleur bo je to ene wo ma do solution e ma do ye jelalo do nyede e ma do moyen amo ne étoile to ma go fleur e do moyen mo e na sauver do moyen mo e na go alo na we mo étoile to na e ata mo ji wona je degbe to eseji amo menele no zanu to egbero ke nu ma dinami do étoile to go ku étoile to go ti étoile to ta blume e no zo ene o to egbe ye kawe ma go déposer kan so po ye mo fling je ji e zo ye te do ko me po ko ene le ye mo fling ko le ba me ko do ho mo fling abi do pa na ye mo fling pa na bo de na ye no won Diego étoile to e ka blume ni me de si étoile to a blume o ye no won Diego no me do étoile lo ni no me do soulever vous betoton soulever uni mimo soulever e di betoton we ku e betoton ku we ko mo étoile to no flé bo je to no me do étoile betoton we soulever de no akablon ta ou enyi no me do soulever betoton le me de to pele bo soulever to ko ku me ne wo to ma do solution e ma do voje ga ya mi sa gba me gboro e ma do solution amoni do mi to hold on mo edo nawe agamba egbon bo étoile to we e na note ba ma na du wunya amo étoile we moi moi no c'est bon soissons nze étoile we ni photo garder me na fond photo 3h27 minutes na yiro étoile ti bona soissons na yiro étoile ti bo do ko étoile ti po na yiro étoile ti no e bante ngana done be na mi tiawe tata ene azweno sombo no sungula fu gbeto tono yin ya jiji ene ena mi pa jemeton bo nu e kana so ko glon mo ko ton e adi eyin aye femi e do hodeji bo le na so ko bo glon mo ko to le do bi patapata mechele ene mi na do to amayo do kodogo ene wo yesu ya na mo na tu mo na o parce que ndewe yin e do savon eton e do miel eton mo ni galo ko le ana wa demi moye étoile to cho ngana na we étoile de no bayi takiko me no krona me takiko no lo we na do ya yesu pa do étoile mi ton e ko gbe yesu pa takiko na do ya do étoile to e ko gbe e ko to gbe do gade me ye do talo kora étoile to e mete nuglo a tekpo me zelo a dekpo me wede a doglo we zo chokoti me amo étoile to na ton blaja vule mo yesu ana mo ko nuku to e ko kono me halo position e na ton blaja kun be ana mo ko nuku to e ko gbe ni e ma ton to fle a be étoile to e ma so ko gbe étoile to go jai étoile to go kuni ngando am lo ku e beton no ku wo mo fun o meton no fle amo beton su to gbe mo su wo to go fle donc takiko ne lo me we no nyu do mais étoile ton e côté yesu papa na mo le do oui étoile mi to côté di to takiko zin teme kan me to ta la ko bo je étoile to ye na zenawe bo de a je ko gbele e do miel le ton mo miel lo e yoruba blo se étoile de me bo na noter en pon quand même photo 3h27 minutes 3h27 minutes en fond ni à fond edo de no bay photo plein ni me lo wa na tout mon bena mo étoile wo to pa parler par on tient donc bona giro étoile to ma zone de baidi nous les dieux de beto me we bana zone étoile we ton asu di we there aso di we there e bana nu da ho to gbeme we ya e bana do evolution we ya ni do bloquer azo to gan wo lo me si chan we no wana me azo to una kana mo epe ton janwe be ga do adie ton adile mi no yo savon aye fe mi mele bien yen ku yen mo gbe yen mo jogbe yen mo ye ku ga so nyen amo savon aye fe mi mele bien yen ni do no ke ye do ne ho dogodo le bien no dogodo me ni e hon dogodo ko na dogodo je na to le bien no dogodo le bien no su hon do me amo ne e hon yin wura aye fe mi we do ne e hon gbe yin wura we amo le ko ne yin wura we ana do no konji do azo me we a won to na bio mele no aya lo so wa to egbedi super ma yin kwa to si to egbedi ni do ma yin wura we e ke na se tajo da ni blada na me won na na ko se tajo na ma ado société de be abi ado entreprise won na na wa ko yo do wa so na mi ni me won na ma ngazi azo na we donc savon aye fe mi ndie mo ni to c'est ça l'étoile mettons to te galé bime gardez même là bas rituel étoile c'est nous waton et na savon lo jan et tendant ni be savon to c'est en la lo étoile to so nous moiti abo galé be to briller yemede étoile to do briller amo film mele jemo to e adu ko lu to le blanc mais yemede étoile to tele na je fe no ki ko menu galé bime joie me we no ni do mele to problème ye galé be to joie me ai ho be ni unra we ni ai ho be no kwa lo na me no do ami tek bodo ma o wa je to mo yi retraite bo boje egbe ai ho ta zo wa money do no ke ato nde pate gbe ho be no na me ni eto adugati arabi o se ru me poto susu le gbe mo se fu to eji bo ma yon we to ti jo ko epo yo yin to so lai ye go voyage yo go togodo yo yin ajo ma da ho no abi yo lu kan da ho to so lai mo gbe din lebi wa ple mo yo ati a lo pale di
ndo am do étoile to we tout abi étoile to bi o sin vuru me eno we so mo sin vuru papa du ba ma do no kon yi savoir ye fe mi to fi ni abaye rituel étoile ni wa ton aye fe mi ni ja so ani be sinzan amo peto na bio si champ e ma to le pepe glo azo rien à fond 3h27 minutes bozo yo étoile to e bo so azon we azon na wa na we jan tanda e me bo e me aze ni ma ba rituel ma ga yo étoile to e ni ma ba rituel lo ama ga yo étoile to pon ama ga fo ko mo étoile aka po me étoile ye to to aga ne ba mo étoile po bo be azon saison ama ga fo bo mo adoranyo étoile to jan tanda sun le buto e to tanda be ananyo mo rituel bi ba zi temelo takiko zi temelo ene we no do yana meledo bo to ya yesu do oui étoile ti gbe côté étoile ti ma ku étoile ti ma flé ti to fle we no nyu tini fle ye to na nyu ri kade me do ta ko étoile to bo flé pe de egbeni azeno ze étoile me to mo so diplôme abi aze do no me bo su yo se me to tombo me to egbeni yo se me no yo do me yo kun do ali oji fide yo abi go me bo su melele mo di to mo khelu me jan di na do ho jo ho na mi hono ga oso amayo fa kon go ton no ko le gidi no ko do gbe mo so ko no ha nyem lo savo fide no wa amayo to gbon bore ni amayo mo savo do abo sisan le ave azewe kare me azeto ya donawe azeto agbanawe azeto lukumbi nawe ni afomo ta afosan avewe asan bo gbezi ali okandi aizolo to de gbakon aizolo loko kon abi izo to vale fle ave azeto we do ni note ko mi pe de mi ja et de ba 2 mois 3 mois amu ya so fo le ko wa afa ife gbogbo kanu aso mo so ke azenya yan to do ni we so amayo mo savo ni amo ete utu eso ma azedo nulemi lo ba nulemi ka mo ze gbeto bo no buzedo gedeme we so azeno ze gbeto do gedeme ni suba nde ye fo gbedi adunu yi ma hane jo ya ni ne ye ma ze me do gedeme ti adu edi ne ma ze me do gedeme han ti anu edi don we so no wuli mele te gbe ni mele to fo na mi wuli gbe mo bla mo zo gedeme jodo flen mo mene na to lu na ire tegbe fi pe de be kan ya no da zewe uno ga so amayo ba kon bo ton do to e do su gbe do ni da yi mele wa se je da pa to gba ba gbo fle aze ba outdoor aze gbagba ni si ami yo pa kon loko yo pa kon zabe yo pa pe wa amayo de ndo ado ani wa amayo de ni yen ba na ma so e futa si koko gbedegbede pen atono gbomi parce que gane me aka fa bo savo o fa no vo e fa no wa ali do ya me to e fa yi nyeno bio mi unu wa to lo mi no tumo nu e mi no wa no tumo na mere no mo kun je me nu e do fa ali do ya me to nu e do fa mbe we fa yi mo e ga jo ti me ado nye mana gbavo o fa hen de yi fa hen do amana gbavo nu e ja so fa hen na do na wi nu e go jo wa fa so hen na do na wi amo fa ma do ache de do kun bo na ya zevaji bo de we to an zevaji e pen e ma do amayo egbe wo ta poji ni bo ko lo do kun bo do grade de na do bo do apomo ko to e hen na ibo de we ma tun we son ton pa ke azeni azewu we to egbe bo to gede we ko je ma tina bi o problem we nu me to bi no poli o bi meta azo me ye ma na se we ma ye gede gede na don to bi bla me kan le bi me yo to draw lo pa le ku do kan le bi me ma na blame ko to do mi to we do azeni amayo do mi tegbe fa pepe we to no konti bi ho me gbe mo ta poji na yin klo no do mo na mi tegbe e me go ye me to vivi no do am tell do aze no gbegble we ma wulo do ma ya je wo yan ze wo so kun ga ko so amayo ta kon gboton ye pa se ko ma do yin ri ni awuli vito na edo asiwe ni awuli vito be han wa de mi na edo asiwe jan tata ne ma gbere ndo ani jo ni ma jo na de we fle ne wo ku yo mo gbeyan jo gbeyan mo ye ku yo nga do do fi ye mo dulo ko pa se to de po ye pa se fe ko ma chan suba mi za pa te bo pon no no vera mi ta 0 meni mi no ayi di mo mo sun ko ta bo wa do egbe ni me susu ma yan mo pa ko sun ko ta bo no wa do apa ko sun ko ta egbe bo wa do a ja se seme apako koko eta me bo wa do to egbe awe azeton ho parce que li azeton sun ko ta we di li azeton koko ete me we koko ete sa we di je maganyo e bo ma ko sun ko ta bo dado azewo nfle yin no gbere ti lo ni e ma na do ede ro me manyo e est ce que fia je fena gandi ke mo wa do li to eji ama gandi ke na wa do li to eji okay manyo me we ye wa do sun ko ta e fo ase na bi o ko me we ya ja gbangba na we yi ado abako mi don to mo kaka every wuzo blado gedem e bo wa labe me to gede azeton me na me ga wa gbogbo nyo do me to gede azeton me tita amlo me to gede azeton ama ye kana no black e na no black kan le bi me ne ye kan ga bi black be aton le gbe amana mo lo ni ye gede geza to bi blawe eto dagbe to le bi blawe ne to bi blawe akwa mana no ti alomena we ne to bi blawe na ton de gbegbo mo lo parce que nous do ye gede san do ne ko to lo mi to esprit ai ho ton we nous ga do ai ho no fo we nous do aze no fo we ai ho no naturel we nya ai ho wo mu di dadi ko ye ko ton we ai ho mo gbache ai ho no do na gbeto bo no protéger me we amo nous do aze no gbache bo ro henu gbe ro protéger gbezan bo no demiti kakawa do we ye me go ya kono no nu ado so ba yi mejo me azina he we di bo futu amado emi na be akoso no me bo sa
xodo to do mi to ai ho gbe na zewe do aga jan ji khosu do khosu na zewe do aga kle ko sa ko na zewe do aga ya to se po kuno kan khosu amayo fa kan boton ana mo lu fun je nu me kanji amo sunra ko de mo akara wu jani ni do mele ku te pe mo me lo ku te gbe amo eto atan amo do lale amo no ito me no ku me lo pe eto al me lo to fleni me lo kuni àmọ́ tó gbèdé gbẹ́tọ́ sùsù tó gbẹ́dé mọ́ ètò àyẹ̀tọ́ bó filẹ̀ àzẹ́gò di ètò àmẹ́ sùsù tó filẹ̀ tó gbì gbòdó mọ́ tẹ́ bó péye gò bó bọ́jọ́ mẹ́ bó do àzọ̀ yìí bó lẹ́ ètò mẹ́lẹ́ bó mẹ́lẹ́ yìí máa fò tó gbẹ́ tó mẹ́lẹ́ gbẹ́tọ́ sùsù tí mọ̀ mẹ́lẹ́ tí mọ̀ yìí lẹ́bi yìí bá mi ọdún àlàmì ayé rẹ̀ mọ̀ àlàmì ẹ̀dọ́ àzọ̀ rẹ̀ gan lẹ̀ dùmẹ̀ yànnú antibiyoti kàkàkàkà mọ̀ mẹ́sù tí tó gbèdé mọ̀ yìí lẹ́bi yọ̀nsé kúlẹ̀ kọ́ńtò àsínà yìí mọ̀ kàlẹ́ bí mẹ́ kúlẹ̀ pọ́n mẹ́jẹ̀ náà ti jẹ mẹ́sù tí bọ̀ ẹ̀dọ̀ yìí lẹ́ máa yín nù pọ́n yìí sẹ́kẹ́ lọ́dún ló tẹ̀mẹ̀tẹ̀mẹ̀ rẹ̀ n'agara ko jɔ ko na mi mele do fana do ni a jɔ hɔn to do nuvo ni gbɔbi ɔkɔ to mi na do bi to jɛn tanta ni a ka so hɔn to boto tabi boto tabi do a ko mi boto yi ni gbɔdze fɔ sɔ ta hɔn ni hɔn to ma hɔn gbɔna lɛ kɔ vɔ do amili wɛ so ma ta ne yɛ bi to gbogbo ŋdɔ vɔ de mi no do amili yɛ mili ma yɔrɔ nu susi yɛnɛ protege mele wɛ xɔ diwɛ tɔ gbɔn dɔ ma xɔ mawu tɔ gbɔn dɔ to bibeli mɛ yɛnɛ protege mele protege yɛlɛ bo zan nu jɔ nu zan mati do alamɛ bo ego do nu ekpɛsi nu enyi wa bo siyan bo azedo gan guys azedo wanya yi hon to azedo hunu e honu me gbe amo to egbe diro ngba mi no we do aye gidigidi an to no to me bla to egbe esprit e hon to ma zebi e hon me hon se juna aze ma se no san lo egbe de juro mondo yemede to gedeme yemede aze bla na we na wa gbondo aze bla mi ndo menle ndo ye gidigidi an to no bla yi ndo menle yi no ku dro to same ndo menle ni do mere do pa do ya ba ni me lo ma no ba yi do mlona won yi egbe vito e boye ma de ke nu nyone ta ke nu nyona vito e na e de ye baba e na e de ye ya ye ma de ke lo ni nyone egbe ni do ye sunu to gede ma si to ye ma de ke nu nyone ye na bla ni mele ba promesa do mi awa nu lepo na we ye na ze fule pon de bu do asine be an to ene do bo na mo to bo amo ni do mi jo ne do ni mele wa so pa to egbe bo se we de me be do gede ase to me ja o mlo se ta so pa to me gbale ara mo ke aso pa ti ta ba ti danji e je ti danji do gede me ade me ne ga bana e de ni asopalo gbelelo wo so adefegun yeso ara defiregun ye ma de ka asopalo inu kan lo aze no wa ikolo mere ko boutique gbebo se de mede boutique ona gba abi akora je body ego ya be ko to atoko do biro ton be amo ko je be go ai ho gbera de we so fu do ndi ati jipo to kwa do so to bo so si to ele meja tanta ji ho so do ho na zewe do aga do gbede akama do e vodo ka so ga no se ai ho gbera se gbeto yi akona se gbeto yi jera se gbeto yi àlàáfíà da gbe mo gbara se gbeto yi jan tanta ni ana mo yesu pa so jempe meilleur 97 15 27 57 ndo 97 15 27 57 meilleur kadia weto amo 62 60 66 91 ndo 62 60 66 91 meilleur ka wenele ni ayiro asekpe yan fun ka ko so amayan fa ko godon mo do aplome César tieme to khogbonu fle pepe de aton je wando do meje fa kan gbo kekon de pepe de amon do meje fa kan gbo unu amayan se fegbe adoma kekon de pepe ya zo wa ni aga so bubu je wa jolomi ena tiena mi bon mi va vivre nous wa mi ton eyin jo amoji bon me chile ena chendu puro mi ton le mi se ko unu ga so amayan fa kan gbo ton do ti enono aplome srete pataki fa kan gbo alokaton ne mi ka sedo unu to mene me chile e ili woni mi akendo o devoji